cierra el negocio, se lo suplico. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¡Que cierren la maldita puerta! ¡Que todos moriremos! ¡Están aquí! ¡Ayúdenos! ¡Oh, no! Pero... ¡Gordo! ¡Tráete la banca! ¡Rápido! ¡No! ¡Tengo miedo! Oye, cuidado, invades mi espacio personal. ¡Mueve el trasero, gordo! Ingrid, ¿y ustedes también? ¡Movamos estos barriles del almacén! ¡Está muy pesado! 1, 2, 3. ¿Pero qué sirve? ¿Pero qué carajos están haciendo? Sam se encuentra afuera. Llegará en cualquier momento. Pobre chico. ¿Cómo lo verán? El chico debió quedarse bajo algún techo muy lejos de aquí. ¡Uf! Estuvo cerca. ¿Pero qué demonios fue eso? Esas criaturas comenzaron a invadir el lugar. Todo el pueblo se encuentra atemorizado a causa de ellas. Venían armadas. Eran la peor de todo. Se oye muy aterrador. ¿Y cómo son esas criaturas? No las alcancé a ver, pero me parece que no cuentan con un rostro definido. Solo sé que su gemido recio que emiten es como si oyeran el mundo de los muertos. Espera, ¿a qué te refieres que un sonido puede asemejarse a un lugar como ese? ¿Acaso no entiendes? Un sonido de ultratumba, escalofriante. Una refugiada expresó que el aliento de esas criaturas es helado. Sí, ya todos oímos esos bramidos. Incluso me preocupa lo mal que haya quedado mi negocio. Aunque tengo muchísimas preguntas. Cuéntame más de ellos. Nadie me había narrado algo así. Estamos perdidos. Los ancianos del pueblo expresaban que esas criaturas de la noche son nada más ni nada menos que almas malditas creadas por obra de la brujería. ¿Y tienen algún nombre? No lo sé. Nosotros no tenemos ni idea de ellos. Lo hemos perdido todo. Huimos por el bosque. Los escuchábamos a lo lejos crujir en llanto desde la oscuridad. Esas criaturas de las que hablas son desgarradores. ¿Pero quién eres tú? Sí, vi que ni siquiera te tomaste la molestia de ayudarnos. Eso no serviría de nada. Los desgarradores me han olfateado y han huido. Oh, vaya. Tenemos un héroe. Ese tío está fanfarroneando. Deberías darle una lección, Grey. No, Burgón, espera. Supongamos que dice la verdad. Aquí la pregunta sería... ¿por qué huirían de ti? La respuesta amerita una orden especial. ¿Cuál es tu mejor tarro, tabernero? ¡Ja! Ahora quiere consumir como si nada. Música para mis oídos. Aunque para oír información sobria, te recomiendo algo ligero. Bien. Soy un cazador nocturno. Creí que hoy sería mi día de descanso, pero por lo visto siempre hay algo que hacer. Por decreto, no tengo permitido revelar mi identidad, pero me basta con decir que tengo experiencia exterminando desgarradores. Deberías ahuyentarlos entonces. Si quieres contratar mis servicios, deberás pagarme con plata de Eclenias, plata pura y refinada. Los lingotes de plata son nuestra única moneda. Si nos pagas con dinero normal, te ignoraremos. Eso suena complicado. Yo quisiera saber qué demonios son los desgarradores o cómo han llegado hasta aquí. Sí, eso también lo tengo presente, pero primero nuestro invitado nos tendrá que explicar qué es un cazador nocturno. Como cazador nocturno, trabajo en dúo.
Los días de descanso nos mantenemos solos, con el decreto de no revelar información de nuestro compañerismo. Básicamente matamos por botín toda clase de criaturas excepto humanoides. Ese sector lo usan los mercenarios ordinarios. ¡Qué buena rima! ¡Mercenarios ordinarios! No lo interrumpas. Solo trabajamos de noche. La bestia morirá al caer el crepúsculo. Es nuestra garantía. ¿No puedes hacer el trabajo tú solo? ¡Urgón! ¿Qué? Es solo una pregunta. Uno se encarga de luchar o distraer al descargador, mientras el otro absorbe su energía, ya sea que lo haga yo o que mi compañero lo haga. Bestias ordinarias no hay ningún problema, pero por motivo de los desgarradores necesitamos siempre estar. ¿No te incomoda que te hagamos tantas preguntas? ¿Tienes algún bistec de puerco? Tengo mucho apetito. Podemos negociar la breve información a cambio de comida. Lidiana, atiende a nuestro cazador. ¡Paciencia! Apenas ordenó su bistec. Con respecto a los desgarradores, son criaturas amorfas del vacío. Son muy comunes en zonas alejadas de la civilización. Si alguna víctima sufre por algún ataque de desgarrador, tendrá un destino como el mío. Nuestra organización será capaz de enseñarle lo básico y asignarle un entrenador. La ventaja que tenemos es sentir la respiración de nuestro compañero, donde quiera que se encuentre. Es por eso que sabremos si está disfrutando de su día de descanso o si está rompiendo las reglas. Entonces, no es una elección propia. Bingo. Todos los cazadores nocturnos fuimos víctimas de un ataque de desgarrador. Ahora ellos nos evitan gracias a nuestras armas de plata cleniana. ¡Oh! ¿Qué pasa si no tienes compañero o aquel muere? Pues me asignan uno en la base, o si no hay pares, me quedaría ayudar allí mismo vinculando novatos o entrenándolos. ¡Qué interesante! ¡Sí! ¡Ya lo veo! Aquí tiene su bistec. ¿Algo más? ¿Qué son esos modos? ¿Qué no ves que este sujeto podría salvarnos la vida? Hay muchos bichos feos y rudos allá afuera. Nuestra salvación depende de este hombre que se encuentra saboreando la especialidad de la casa. Sí, viéndolo bien, ahora me agrada. Así que yo pago la cuenta de este gran hombre. Y también por la preferencia de venir a la taberna a platicarnos sobre su trabajo. ¿Oyeron eso? Aún no se marchan. Van y vuelven. ¡Oh! Están merodeando el negocio. Pero... bueno, no debemos sentir miedo. Pero ya lo oyeron, no podrá ayudarnos sin su compañero, ya que según nos ha dicho, uno lo controla mientras el otro lucha contra la bestia. Eso es verdad, pero no necesariamente tendría que matar. El desgarrador podría alejarse de aquí y no volver nunca más, si así lo decide. Incluso podría usar mi absorbedora de energía desde la ventana. ¿Vieron? No hay de qué preocuparse. Además de que el acuerdo está hecho. Gray, no contamos con la plata especial que el cazador menciona. Ya les dije, no voy a matarlo, solo podría absorberlo. Porque me agradó este lugar y el sazón es decente. Quedas complacido de oírlo de alguien como tú. De todos los mercenarios, forajidos, militares y entre otros guerreros, me siento halagado por tus palabras. La fogata del viajero se encuentra en deuda contigo. Damas y caballeros, que no cunde el pánico. Nuestro nuevo amigo, el cazador nocturno, nos ayudará a desalojar a esas bolas de limañas de allá afuera. Vaya, por un momento me imaginé todo perdido. Desde luego que me siento tranquilo, protegido y sobre todo agradecido por ese gran favor. Será un placer mirar cómo te deshaces de ellos. Me olvidaba, hoy es mi día de descanso, lo haré en otra ocasión.